Yo, what's up guys, kembali lagi di channel gua BW in the Maniac Quotes. Kali ini kita akan review sound boost ID terbaru yang V3.3.2. Bagi kalian mau soundnya, ada linknya di deskripsi ini ya, di bawah. Terus ini soundnya gue dapat dari channelnya Mas Android 93 channel, ada di atas tuh ya, di atas. Oke, seperti apa mod soundnya? Langsung aja kita squeeze. Oke guys, jadi ini adalah soundnya ya. Kita akan coba mulai dari start dulu. Oke, kita akan start. Nah, jadi ini adalah startnya ya. Sepertinya tidak ada perubahan di startnya ini, cuma awalnya saja yang beda. Tuh, bisa dengerin. Nah, gitu ya. Sebentar coy. Oke, nah kita hidupin aja. Untuk rem tangannya ini juga beda, jadi ini seperti ini ya, soalnya rem angin ya. Kita ke klakson utama ya. Klakson utama juga seperti ini coy, beda. Kalau telolet 1 ya, telolet 1 juga seperti ini, beda ya. Telolet 2 ini sepertinya soalnya apa ya guys, agak beda gitu. Dan nih gue belum paham ini soundnya. Ini sepertinya sound boost ya, boost ya kalau yang 3. Oke, kita ke intro ya, kita coba headsetnya coy. Jadi untuk headset ini juga beda tuh, kalian bisa dengerin ya, soalnya lampu tembaknya juga beda coy. Itu soalnya telolet polisi kalau lampu tembaknya, kita dengerin. Nah, seperti itu ya. Sekarang kita coba gas. Oke, untuk gasnya seperti ini coy, soalnya. Nah, beda ya. Untuk gasnya ini khas canter asli coy. Tuh. Untuk remnya tuh rem anjing coy, gugup ya remnya. Kita coba tuh kan. Oke, dah, sekarang kita akan tes jalan coy ke sana. Oke, kita tahu luar aja ya supaya enak dengerin. Tuh ya, remnya anjing coy. Tuh, tuh nyangkut coy. Nah, ini kan ke kanan ya, kalau ngambil ancang-ancang. Nah, oke, langsung aja kita ngeblong coy. Jadi seperti ini ya. Tuh, kita ke dalam, beda ya. Tuh ya, kita pakai di sini ya, sudah cukup ya untuk review kali ini. Oke, kita kesini coy. Nah, oke guys, jadi seperti itu ya review kali ini. Ada linknya di bawah ya untuk ini mod soundnya ya. Oke, nah jadi itu soundnya ya. Dan saya ini waktu lebaran ya, waktu hari raya, waktu puasa, jadi saya beli temannya kuat juga mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa 1441 Hijriah bagi yang menunaikan. Dan dalam rangka puasa ini gue secepatnya
akan membuat konten mudik menggunakan bus itu, coy. Oke, bye bye.